Malawi Today. Mawa bwino kwa inu nonse amene mukumvera wailesi ya Times lero pa 22 October 2025. Ndikulandireni ku programu inanso ya kulinji ine ndileya Malekano. Dzulo mtsogoleri wa dziko lino Arthur Peter Mutharika anali nawo ndithu pamwambo olumbiritsa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana komanso nduna zina ziwiri, nduna yoona za ulimi komanso nduna yoona za malonda mafakitale komanso nduna yoona za tourism kodi chichewa chake tenene kuti cha zokopa alendo pena tu chichewa chimazatalikira. Ndiye dzulo analankhula ndithu zinthu zochuluka mu uthenga wawo ndithu anthu amenewa atatu atalumbiritsidwa. So mpulogalamu yathu ya lero yakulinji tikhale tikuwunikira ndithu zinthu zimene mtsogoleri wa dziko lino analankhula kumeneko. Kwambiri analankhulapo ndithu zinthu zamphamvu zingapo. Analankhulapo nkhani ina yokhudzana ndi kuti nduna zimenezi azifuna kuti zizipereka malipoti ku ofesi kwake mwezi wina uliwonse, ndipo zikakhala kuti sizigwira bwino ntchito yake achotsa ndithu nduna zimenezi. Nde tikhale tikuwunikira bwino lino ndi nkhani zina zosiyanasiyana zimene analankhula. Sindili ndekha monga mwa nthawi zonse, ndimakhala ndithu ndi mzanga mu studio muno, ndipo lero ndachitika mwayi kuti ndili ndi mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa ndithu wailesi ya Times amene ndi Wayana Chunga. Mwadzuka bwanji Wayana Chunga? Ine leya ndadzuka bwino ndithu kaya kumeneko. Inenso ndadzuka bwino. Ine ndadzuka bwino ndithu, ndipo muna amene apitenso kwa Malawi onse amene amamvetsera kulinji lolemba lachiwiri komanso lachitatu zigawo zonse za dziko lino. Chabwino. Komanso mu programu iyi tikhale ndi a Daisy Kambalame amene ndi mkulu wa bungwe lija la MCCCCI, komanso tikhale ndi katswiri pa nkhani ya zaulimi amene ndi a Leonard Chimwaza. Nde musatalikire, mukhale pomwepo tiperekenso mwayi kwa atolankhani athu mu zigawo zonse, chigawo chapakati, kumwera komanso kumpoto, kuti alankhulenso ndi Amalawi kumeneko pa nkhani imene tikhale tukambirana mu tsiku la lero. Ndemene ndafotokozeramo kuti inuyo musatalikire ndithu, takhalani pomwepo chifukwa tikhale tukambirana nkhani ndithu zozama. Akuti mpaka na nkhani zozama yetu nkhani za lero zikhale zozama zimene Malawi wina aliyense akuyenera ndithu amve bwinobwino mwamvemvemve zisakuphonyeni ndithu. Komano tisanayambe kukambirana zenizeni ndimafuna Achunga mwina mungolankhulapo pa zimene analankhula mtsogoleri wa dziko kuti inu mwatolapo ziti, chifukwa akamalankhula atu aliyense amakhala ndi chake chimene wanyamula kwambiri, aliyense amakhala ndi chake kwambiri. Umadabwa kuti izinso analankhulapo kuti iwe unamva zina koma zinazo zinalankhulidwa. Mwina mukhoza kukambapo chani pa zimene mtsogoleri wa dziko lino analankhula dzulo? Ndisana yambe ndi zimene anayankhula, mwina ndinene kuti Mutharika kuoneka osinthika kwambiri. Mwina tizipanga zimenezo kuti president azipita kai ku opposition ndobweranso, chifukwa yonena kuti akuoneka kuti he's very composed, are very sure what he wants to do, and akuoneka kuti sakugawa maswiti chichewa cha masiku ano, sali mogawa maswiti, sakunyengerera, and sali somofuna kukondweresa munthu wina wake, akudziwa zonena kuti iyi ndi last term yawo. Ndiye ndi khumbo lawo lokuti akomese dzina lawo kapena the legacy that is going to leave behind. So to a great extent ndikugwirizana ndi mawu amene ananena pamene mawalumbirisa ananena kuti I'm a different president. Mukuona munthu wosinthika, mukuona president wosiyana, and it's true tikumaziona. Nde mukaona even speech imene ananena umaonabe kuti munthu is speaking from the heart. It's not just zongowerenga. Zinthu zonena kuti he is applying his person and experience. Ndikuwuzeni for example anasakambapo zokhuzana ndi George Partridge amene wasankha kuti akhale nduna yothandiza za industrialization. Now poyamba tinalibe industrialization, tinali nde zokhuzana ndi zokopa alendo, za trade, koma industrialization kwambiri iwo emphasis yawo ndiyo noti zipanga manufacture. Ndi ananena mbiri yonena kuti Partridge tidapita ku conference limodzi
ati iwo anapita ndi mapresident ena kunaliso apresident aku Rwanda ndi mapresident ena ati kumeneko presentation imene adapanga George Patrick chaku Malawi idawakhuza mtima ndanena kuti munthu uyuyu ndikazalowa mboma ndofunika kuti azakhale pena pake tsoka ilo autadanicho samu mboma mwe ndiye pano ntabwereranso nati munthu uja ndamkumbukira ndifuna azakhale apa. When you look at that you find kuti munthu akunsankha based on merit. I would have loved dziko lino litakhala dziko loterolo lonena kuti munthu samanena kuti ine ndino wa DPP kapena ndino wachilomwe kapena wachingoni wachitumbuka wachisena wachichewa ngati ndi merit ngati ntchito ndi matha uzichita feel comfortable in your country kunena kuti ndikudziwa kuti nzanga zitha kuyenda chifukwa ntchitoyo ndi matha chifukwa tu mayina ena oyana akuchita kumadabwitsa kuti kodi dzina ilili likuchokera pati kwambiri ndi anakamba amozo amanena kuti komanso inuyo amene mukhala anthu amene mandokusana maudindo amenewa chonde treat people well with respect fa ena twakasonkha unduna ndekuti tavutika ndeliso kunyozeka kwake mayo aliyese ali madzi fa yonena kuti ayi munthu asandika nduna ayi koma tamazichepesa ndamanena zonena kuti ine pa desk panga pamabwera zinthu zambiri anakamba ponkhani ya amayi ena amene ankavuta kwambiri mpaka ananena kuti yayi ine tabweresana amayi amene ndizakumane nawo tapaseni transport ndikuzaona makamba nkhani ya ng'ombe kuti anabwereka mfumu ng'ombe kuti yamphongo kuti athandizire kuti ukabereka kumeneko ndiye nkupesa kuti yawathandiza chaka cha mtundu amfumu osabweza ng'ombe nkhani ngati zimenezozo. So all he wanted to say was kunena kuti muzikhala ndi human face ndino asogoleri ndithu kwa muzimva kulira kwa anthu muzimva kulira kwa anthu amakamba po sonkhani yokhuza ni region anakamba apo zone ndifuna chitukuko chikhale decentralized chizipita zina zofunika zikhale kumpoto zikhale kumpoto chigawo chapakati chigawo chapakati chigawo chakumwera anakamba ponso nkhani ndithu zokhuzana ndi ulimi anakamba apo zonena kuti Rosa Mbilizi atangwasankha even asana walumbirisi ananyamuka kupita ku Zambia kuyamba kugwira ntchito zokhuzana ndi chimanga chifukwa iwo akufunisisa kuti mdziko muno musakhale njala ayi mukhale food security ndipo anakamba ponso zonena kuti kumbuyoku vuto imene tinali nalo ndilochedwa kuchedwa kuyamba nkhani zokhuzana za ulimi ndiyamikirenso kunena kuti anachita acknowledge effort ya boma la kumbuyo pa nkhani ya mega farms ananena kuti it was a good concept. In fact, ananena kuti it's a good concept. Ni maganizo abwino khali ma mega farms koma kunachuluka katangale kumene kunalowa chisawawa kukondera chifukwa akuti ndrama zimene NIF inapereka for example zokhuzana ndi ma mega project ngoni ndrama zimene zinapita zokhuzana ndi ma mega farms ndi chimanga chimene chiubwerako ndi zosiyana kwambiri zimene zofunika kukonzedwa anakamba zinthu zambiri ndithu izi zokhuzana ndi mining kwazuzula anthu amene amafuna kuti azingotenga miyala nkumayika mkathumba nkutulusa akuti ayi zimene zayi akuti ndayesapo kumbuyoku nda General Spoon kuti tiyese kulimbana nawo anthuwa ati koma anthuwa ali ndi backing yochuluka kwa anthu amene amawagula that is an industry that can easily be a cartel as well ndi akuti tidakanika koma ulendo uno ndithana nanu ulendo uno inu sizitheka ayi ndi zilipo zambiri koma mwina facho for the sake of the program akoneka kuti abwera ndi akoneka different to be honest abwera kuzagwira ntchito ulendo uno so but anyway poti anthu andale so sitimafuna wandale kunkwezaso muntengo kwambiri amaza kukhumudwisana so and ifeyo ntchito yathu ndiyo makhala very careful mukakhala kuti mankwezaso kwambiri muntengo munthu amazapeza kuti sono akamba kuvuta muntengomu zimakhala zovuta kuyankhula koma sofa kuti ayamba kutayirira timanena ife timanena izi zayamba kulowera kwina yes koma tiziyamika so far akuoneka kuti akulifunira dziko zabwino and very decisive akudziwa chimene akuchita ndipo akuoneka kuti afuna kuti zinthu zichitike zitheke chabwino ndathokoza tu wayana poyamba moteromo ndisanapase mpata Leonard Chimwaza kuti alankhulepo ndimafuna titangomvera pang'ono zimene analankhula mtsogoleri wa dziko lino makamaka pa nkhani yokhudzana ndi nduna zimene sizimachita bwino mboma lawo kuti kodi nduna zimenezi achita nazo motani nde tingomvera ndithu zina zimene analankhula Mutharika dzulo kusanjika. So go in there
understanding that if I find, I'll be requiring one-page reports every month, as I did before, from every minister, 1 page of what you have done in the previous month. And it better be clear, concrete, supported by facts. If anybody is unable to perform, they'll be out and other people will be brought in. What I want is seriousness to make sure that we develop this country. And I want you to treat the people with impartiality and treat people come to you for their problems. Treat them decently, respect them. Some people have serious problems that they have that affect your ministry, that your ministry actually is in charge of. Treat them with respect. Kulankhula ndithu kwa Mutharika kumeneko dzulo kusanjika zina ndithu ndi zimene unanena zija wayana kuti akunenetsa ndithu kuti anthu maministers iwa azipanga treat wina aliyense posaona mbali. Ndimafuna ndimveno kuchokera kwa Leonard Chimwaza. Mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji Chimwaza? Adaize Kambalame mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino tukaiweleya. Ndadzuka bwino sindikudziwa ngati mukutha kutimva bwinobwino. Ine ndikumvani bwinobwino sindidziwa kumeko ngati mukundimva. Ifenso tikumvani bwinobwino tikudziwa kuti simuli mudziko muno. Zomwe kwambiri. Ya ndiye timafuna tingomva kuti kuchokera kwa inu ku MCCCI ko zimene alankhula dzulo mtsogoleri wa dziko mwatolapo chani? Leya chachikulu chimene ndaona ine ndi koyambirira ndi toni imene achita set yonena kuti aliyense akuyenera kugwira ntchito, choyambirira achite deliver, monthly azipereka report yokhala ndi mafacts. I think chachikulu ndi chimenecho choyambirira chifukwa choti nthawi zambiri mwina titha kumangonena kuti ntchito ikugwirika koma osamaona kuti kodi chimene tachita achieve chani. Chachiwiri pa nkhani makamaka za malonda ndinaonanso anatalikitsa nkhani yayikulu kwambiri yonena kuti sitikupanga manufacture china chilichonse choti tingagulitse. Nkhani imeneyi ndiyonena kuti ife ngati MCCCI takhala tikudandaulaso kwambiri kunena kuti timadandaula kuti sitikukhala ndi forex, sitikutha kumatha kuchita invest bwinobwino, koma chachikulu chimakhala chokuti sitikuchita manufacture zinthu zoti tingagulitse kunja. Ndiye muthadi kupanga khama lopeza misika, koma ngati musakupanga katundu wina aliyense misikayo ndiyopanda ntchito. Ndiye kwa ine chimenecho chimene ndilimbikitsa makamakaso kuti apeza nduna yonena kuti amachita understand za business and akhala kugwira private sector. Kwa ifeyo chakhaso chotilimbikitsa kuti tione meti ngapitiye patsogolo makamaka poona ntchito za malonda ndi za mafactory zimene zingathandize kuti chuma cha dziko lathu chiziyenda bwino. Mwina ndilekeze kaye pamene poleya. Chabwino ndathokoza kwambiri ndibwerenso ndithu kwa inu posachedwa pompa. Mwadzuka bwanji Leonard Chimwaza? Mwadzuka bwanji Chimwaza? Ndadzuka bwino mukutimva ndithu bwinobwino? Basi tukumva ndi bwino loud and clear ndiye sanso mbali imene mundimva bwino. Ayi ndithu mukumveka. Mwamva ndithu zimene alankhula mtsogoleri wa dziko dzulo. Takubweretsani inu chifukwa chokuti anakhuzanso ndithu nkhani yokhuzana ndi agriculture potengeranso kuti amalumbiritsa nduna yoona zaulimi. Mukulankhula kwawo akambapo nkhani yokhuzana ndi loyalty and discipline. Zimenezi tizitanthauzire motani ngati dziko? Ndizoona kuti
choyambirira leya ndithokoze kwambiri mtsogoleri wa dziko lino makamaka pomvetsera kufunika kokhala ndi nduna ya zaulimi pano pamene dziko la Malawi likufunika kwambiri direction pa nkhani ya fertilizer komanso chakudya. Chachiwiri ndithokoze kwambiri Wireless ya Times. Mukumbuka bwinobwino masiku angapo apitawa timakambanso nkhani yomweyi kuti nkofunika kuti tikhale ndi nduna mwa machawe ndipo izi zatheka. Ndemwina tisana yankhe funso lanu leya tiuyeneranso kuti inu ndawa yana wamene kuti kumenye ndikutsana kuti no magwira ntchito yopanga advocate for that. Yeah, ndipo funa kuyankha funso lanu tinene pano ne akuti zimene mtsogoleri wa dziko lino anakamba dzulo kwambiri ineyo ndikamvetsera ndaonapo kunena kuti kwambiri mtsogoleri akulunjika pamasomphenya a 2063 aja timati national agenda nkhani za chitukuko chifukwa mutha kuona mmene amawayankhula anduna zaulimi anatsindika zinthu zingapo. Choyamba akunena kuti tikufuna kuti dziko la Malawi likhale dziko losinthika pa nkhani ya production. Akuti anapita pa msonkhano wina ananena kuti ine ndakondwa kuti ndili pano komano singayankhulekena kaliwonse pokhala kuti ine simpa produce. Pamene dziko lathu la Malawi timadalira kwambiri ulimi pa nkhani ya zachuma. Munjira ina akutipatsa uthenga onena kuti nthawi yakwana yonena kuti zimene tikulima ngati dziko la Malawi tizikonze anatsindika nkhani ya agro processing and value addition. Ndicho linga chona kuti zimene tikazikonza tikwanitse kudzipitisa kunja ndikuti mwina nkhani ya forest zitakuteka. So nkhani ya manufacturing, nkhani ya value addition ndimene anadzayikamba kwambiri kuti mwina tichite machawe magawo amenewo. China chimene chimasonyeza kuti mtsogoleri wa dziko lino akulunjika kwambiri pothandizira kuti pange achieve the national agenda ya 2063 ndi nsatanira zimene tili nazo. Tikumbuke pano ne kuti 2063 national agenda imatsindika kwambiri pa zinthu zitatu. Mwamsanga pali nkhani ya agricultural productivity komanso commercialization, ngakhale pali nkhani za industrialization komanso urbanization. Now ananena kuti ine ndikufuna kuti inu nduna ziwiri mundithandizire kuti nkhani ya ma-industries ipite pasogolo. Nchifukwa chake tili ndi unduna umene kwambiri ukutsindika nkhani za mafakitali wachita kubwerano poyera. Tikudziwa bwinobwino kuti ku Ministry of Trade kuja kulino ma department angapo ndipo industry ili kumene kuja. Komano chimene anatsindika kwambiri nchonena kuti ngakhale kuliminako tikufuna kuti kumene kuku kukhale industrialization. Mukudziwa bwinobwino ngati dziko tili ndi ma-industries ochepa amene akupanga add value zinthu zimene timalima. Komanso koposaposa takhala tikukambirana kunena kuti nkhani za fertilizer zimene zikutivuta kuno ku dziko la Malawi. Kodi sitingatokhala ndi makampani onena kuti tizithano kupanga blend kapena kupanga fertilizer kuno ku Malawi. Ndikuva kuti ndi ma-industries amene akufunikira kuti dziko la Malawi tilunjikepo. Chifukwa ngati titakhala kuti udzipangira fertilizer tokha ndikuti nkhani ya supply ya fertilizer itokhala bwino, ndikuti nkhani ya mtengo itasokhala bwino. Malo moti mwina tizingodalira kupanga import fertilizer wambiri komano ndikuti tikakhala ndi ma-industries za fertilizer zitakuteka. So ndikuva kuti nkhani ya commercialization imene anatsindika president, nkhani ya industrialization imene anatsindika president ikulunjika kwambiri ku national agenda ya 2063. Leya chinthu china chimene chinakhala ngati chasangalatsa kwambiri muzimene mtsogoleri wa dziko lino anakamba ndi nkhani yonena kuti nthawi yakwana kuti tilunjike pa maluso technology. Akunena kuti ona ndimwina kwa zaka zambiri pano alimi ambiri kuno ku Malawi opitirira 5 million akumadalira makasu kuti alime. Ndaona kuti nthawi yakwana kuti tigwiritse ntchito ma technologies apa tikukamba nkhani ya mechanization kuti mwina kulima kwathu tizigwiritsa ntchito makina, value addition and processing tizigwiritsa ntchito makina kuti pakutero ndikuti tikwanisa kumakhala productive kumalima zinthu zambiri komanso kumadzikonza ndikuti chuma chathu chitha kupita pasogolo. Wayana anakamba nkhani ya mega farm. Tinene pano nena kuti nkhani ya mega farm cholinga chake kwambiri ndikufuna kuti pakhale productivity. Ineyo ngati ndili mulimi wang'ono ndikulima mwina pa ekala imodzi. Fertilizer amene ndingampeza nditakumpeza mwina mochepekedwa ifa kuti ndinochepekedwa ndikuti zolima zanga zitokhala zochepa kwambiri. Koma cholinga cha mega farm chinalionera kuti alimi amene ali ndi minda ikuluikulu say 20 hectares plus ndikuti alimi amene aja ali ndikuthekera kolima mwadongosolo bwinobwino nangasi fertilizer, mbewu, labor zonse zimakhala kuti zili bwinobwino ndikuti khumbo lokhala ndi chakudya zitakutheka. Ndi anadandaulapo kunena kuti mwina gawo limene sitinachite bwino ndi limeneli ndi concept yabwino tikuyenera kuti tiyikonze bwinobwino. So mwachindunji tinene pano ndi speech yabwino
yatiwunikira direction imeneno president akufuna komanso ndikhuza kuti anduna amene asankhidwa ndekuti apasidwa chithunzithunzi cha chiyembekezo chimene president ali nacho komanso ife ngati Amalawi maso athu ali kuboma kutino atipasa chithunzithunzi cha zimene afuna kuti nduna ipange koma tikhuza kuti zimene zakhala kuti zachitika zithandizira dziko la Malawi pa magawo atatu tipeza chakudya tipeza chuma komanso nkhani ya nutritional security itakutheka ndi imene pamenepo leya. Tathokoza kwambiri potiyambira ndithu moteromo apa tipite kwa atolankhani athu tisanapitirire ndi nkhani imeneyi. Wadzuka bwanji Blessings Makuwira ku Balaka? Ine ndadzuka muno kale kumene ku Blantyre madzuka bwanji? Ndadzuka bwino. Tacheza ndi Amalawi amene uli nawo pamenepo pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero. Apa ndili ndi Amalawi awiri boma ino la Balaka tikuyambirira ndi timankhula ndi amayi awo. Amayi tiuzeni dzina lanu kuti ndi mayi ndani komanso machokera adera liti? Ine ndine Flores kwathu ndi boma la Balaka lomwe lino koma ndimachokera tiye Matola. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika dzulo pamene amalumbirisa nduna ziwiri komanso second vice president Aineki Yohana analankhulapo fundo zingapo ngati monga kuti atsogoleri amenewa akhale a discipline komanso kuti akhale ozipereka pa ntchito yawo amene alephere kuchita modelomo akunena kuti aziwachotsa azikapo munthu wina. Kodi nikufunika muno motani ngati mtsogoleri wa dziko kulankhula mawu amenewa kwa ine? Nkofunika kwambiri chifukwa chakuti mawu amene alankhula mtsogoleri wa dziko ndi mawu olimbitsa mtima ndipo nduna zimene zasankhidwa zikuyenera kuti zigwire ntchito mochilimika kuti dziko lathu liyende bwino. Iniwo kuona kwanu mmene akulankhulira mtsogoleri wa dziko ameneyo mukuona kuti kupereka kusintha motani ngati ku dziko? Kuyankhula kumene akulankhula mtsogoleri wa dziko ndikuona kuti dziko lino zikuoneka kuti zambakale kusintha ndipo anthu tilotani olimba mtima ndi mmene zinthu zikuyendera olo zisanafike pachimake. Pacha zina lija? Zinanga ndine Flores. Apaso ndi bamboso afuna sayikirepo mulomo pa nkhani imeneyi. President wa dziko lino dzulo walankhula za discipline loyalty komanso atikukhala ozipereka ngati atsogoleri amene akuwasankha. Zimenezi zipereka mpata motani ngati kuti dziko lino takusintha kuona kwanu muona kuti zipereka kusintha kuna lukonse? Kwamba zina lanu? Ine ndi Lapu Musuliwa. Ine ndi Boma Cholo PA Chimaliro kumandi Maxwell Balaka. Ine ndikuona kuti akupereka chilimbikiso kwa anthu Amalawi kuti akuoneka kuti atha kutsogolera bwinobwino amene atsogoleri amene owasankha chifukwa akuona kuti iwowo adzakhala amphamvu komanso ochita mwachangu zinthu zace. Dzina lija? Lapu Musuliwa. Lapu Musuliwa amene ndakutcholo koma amakhalira kuno ku Balaka akuti zimenezi zikupereka chilimbikiso ngati kuziko kuti zinthu zitakusintha. Komanso apaso pali Nyamata omaliza amene ngati ngumumva sona kuti akufuna talankhulapo pa nkhani imeneyi. Nyamata tatuzeko zina lako uchokera kuti lanji kuno ku Balaka? Ine ndine Martin Mbaula ndimachokera boma lomwe la Balaka kwathu ndi kwa Kachenga. Nkhani apa mayimba mtsogoleri wa dziko kulangiza anthu amene wasankha zimenezi mukuona kuti zindikuthekera motani kusintha dziko lino la Malawi? Poyamba ndimasomphenya Professor Peter Mutharika apanga zimenezi ncholinga kuti anthu agwire ntchito moona mtima mosangalatsa Malawi amene anawasankha ndi cholinga chakuti dziko lino litukuke lisabwererenso pa umphawi yayi. Ndikuona kuti Professor Peter Mutharika wayankhula fundo yomveka yomanga dziko komanso kuti anthu akamagwira ntchito yawo azigwira mosangalatsa Amalawi. Mukutisimikizira apo muona kuti papereka kusintha kuna lukonse ngati dziko ngati yachitukuko kupita kusogolo? Ndipo ndizoona zake kusintha kulipo olo inenso mati ndikamakhala ndikumaona kuti kusintha kulipo dziko lino la Malawi anthu tiyembekezere kusintha pa zaka zimene zikubwera kusogolo kunozi. Zina lija? Martin Mbaula kuchokera mboma la Balaka lino koma kwathu ndi kwa Kachenga. Leya mmene monso nimene ndalankhulira ndi Amalawi atatu kuno ku Balaka kusindikira kunaonera kuti akuona kuti kupita chitsogolo ndi mmene President Professor Peter Mutharika akulankhulira zitopereka kusintha kwakukulu pa zaka zimenezi. Tathokoza kwambiri Blessings Makuwira ukhale ndi tsiku lopambana. Nanunso mukhale ndi tsiku lopambana kumene ku Blantyre. Zikomo. Innocent Chunga wadzuka bwanji kuchokera mboma la Nkhotakota?
Ndadzuka bwino leya sindidziwa iweyo komanso Ryan ku Blantyre. Ifetu tadzuka bwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo mwamsanga. Azikoma kwambiri ndikhulupirira kuti mukundimva bwinobwino kunoko kwaja ndithu mwaka nyengo kachilendolendo choncho koma ndikhulupirira kuti mukundimva bwinobwino ndi nzika ziwiri mwina poyamba ndikudziwe. Aine ndi Namazani Nkonkhola. Tati fotokozereni mwayimvera nkhani mwina kuyankhula kwa Mutharika kwa anthu omwe awasankha kumene mwina kupereke chiyembekezo chotani mukuona kuti pakhale kusintha. Kusintha ino kulipo chifukwa mtsogoleri azilankhula zolimba mtima komanso zoti dziko lizochita kudziwa kuti mtsogoleri walankhula. Okay, popeza mtsogoleri amatha kulankhula koma osachita koma zikuoneka ndithu kamphepo kabwino kakuoneka kuti aprofesa abwero zasintha ndithu zinthu malawi kunawo. Mwina mukusiyanitsa motani mwina pasiko yomwe mwina takhala mbiro. Atsogoleri nawo ndoti okay, zimavuta kupanga chiganizo mofulumira komanso anali pachangu kwambiri muwaone mmene mwina profesa apangira asankhapo nduna zokwana 5 pamene mwina kumbuyo amatenga zinthu zija mofulumira kwambiri kutenga anthu oti alibe experience kungowathokoza kuti popeza alinawo limodzi mchipani ndipo asankha kuayika mu cabinet. Pambanopa profesa akudekha pofuna kusankha nduna ndi cholinga yoti dziko lathu asankhe nduna zoti zikhoza kutithandiza kugwira ntchito. Mwina usalengera kuti masapota chipani chanje ilene kuti aprofesa kupanga izi kuti mwina afuzira pota anali ku opposition kapena. Ine ndikuona choncho komanso chachikulu kwambiri njoti akufuna kuti ndikuziwa kuti nditemo yawo yomaliza koma cholinga chakufuna kuti dziko la Malawi alisiye ndithu likusangalala tikumwa ndithu wankaka. Mwina malinga nthawi ndikudziwe. Andrew Mofati Chiundo Kolota Konkono. Tati paseli chithunzi zomwe alankhula Mutharika mwina zikhale pakhale kusintha kwina kulikonse mmene mukuonera. Atsogoleri kusintha kulipo kwakukulu. Ngati mtsogoleri azikhala munthu olimba mtima munthu osasintha ziganizo mmene alankhula zija ngati azizipanga ndi mmene alankhulira muja ndikukhulupirira kuti dziko lino likhala pabwino. Kokaso mmodzi woti ndi wachinyamata kuno nkhotakota mwina kupita chitsogolo wa Mutharika pange chani? Chachikulu chimene angapanga Mutharika ndi utsogoleri wawo asankhe nduna zoti ndizoganiza bwino makamaka asawunikirenso kumbali achinyamata ayikemo ndithu anyamata ochuluka kuti dziko lino loyenda ndi anyamata. Aitathokoza zikomwambi zikomwambi leya malinga ndi nthawi ndikubwezeni umene kuti mwina maminitsi amene atsalawa mwina mwapatse kusanza twena. Ndathokoza kwambiri Innocent Chunga mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Wayana wamva ndithu mmene anthu akulankhulira kunjaku kuchoka ku Balaka kunkhudakota kukhoza kulankhulapo zotani. Madera onse awiri amene tayankhula ndi Malawi kuzera mwa tolankhani athu zikuonesa kunena kuti anthu ngokhutira komanso ndi chiyembekezo. Komanso ena they're being very cautious monga mmene nanenera muja kuti andale pena pakenso mafuna kuti kamakweza mtengo uzisamalisa chifukwa amatha kutembenuka ndiye alipo ena amene ananena kuti akapota andale amatha kungoyankhula koma osakwanirisa koma generally anthu onsewa akuoneka kuti akuona kusimikizika kwa Mutharika kuti apange zinthu mosiyana. Mtengereponso mwayi kungokonza poyamba tinakambapo nkhani yokhuzana ndi mega farms. Ndananena kuti mega farms president amayankhula zulo Mutharika ananenapo zonena kuti ndalama zimene zinaperekedwa ku mega farms ndi chimanga chimene chikuchokera kumeneko chimene chakololedwa chikuoneka kuti sizikugwirizana ndipo ananena kuti there is a big difference. Ndiye ndinazanenapo kuti ndalama zochokera ku NIFI ndingokonza kunena kuti ndalama za mega farms zimachoka ku nduna ya malimidwe za ulimi agriculture. So Minister of Agriculture nimene mapanga fund mega farms not necessarily a NIF. Ndiye mangofuna kuti tingokonza nawonso amapanga zawo amapereka ndithu ngongole zawo kuthandiza alimi nkhani ya farm inputs ndi zina zotero. Nawonso ngati NIF kumbukirani asisakaye pena pake kuti tifufuze ziwiri zitatu kuti kodi zinthu zikwenda bwanji. Koma kumene kuti kuyembekezeranso malipoti atipase malipoti kuti kodi chimanga ngongole zimene anapereka kwa alimi feteleza zipangizo za ulimi wanthirira kuti kodi chimanga chake chabwera chochuluka bwanji chikubwera chochuluka bwanji. In fact tinaona mayina amene ali leaked mayina ena anthu wanapanga leak pa social media which I thought to some extent was unfair chifukwa pa anthu ena amene anabweza ngongolezo. Ndiye tangwerekezani banki tamatulusa mayina kuti ale amalekano anabwereka mwakuti koma anabweza ndiye uzifunse kuti ine ndiye ngati ndinabweza ndiye mpaka kandika pambala mbanda koma tikudziwa kuti zimene zimachitika nzonena kuti maofesimu mmakhala anthu azipani zosiyana-siyana ndi alipo ena
onena kuti amamva kuwawa nthawi imene MCP inali mboma ndi aona kuti nthawi yawo sopano yong'alula yowauza ena aja kunena kuti ife tikudziwa inu ndi amatulusa moti tiona madocuments ochuluka amene amachitika more the last 5 years akutulusidwa ndi anthu amene ali pro this government ndi mmene zimakhalira. Madam Daisy Kambalame, ndikudziwa kuti muli pa ulendo ndithu, timafuna titamva kumbali yanu makamaka. Tili ndi nkhani ina imene mtsogoleri wa dziko lino anakamba, tinangodusamo ndithu pang'ono. Mukuona kuti nkhani ya mining iyi anakamba za koma dzina limene lindewa yana limandivuta kulitchula mati kangankude kumene kukuchitika ndithu nkhani za mining komanso kukasiya za rutile. Zimene zizi ngati dziko ndizothandiza bwanji kuti tiyikepo chidwi pamene tikukamba nkhani yokonzanso chuma cha dziko lino? Kwa ine Leya, nkhani ya mining ndiyofunikira kwambiri chifukwa chokuti maziko a chuma chathu ndithu atha kubweradi pa mining, ndipo tikati tione ndalama zimene dziko lathu lingamapange pa ntchito za mining ndi ndalama yokuti itha kutithandiza ndithu kuti chuma chathu chiziyenda bwino. Analongosolanso ma opportunities amene alipo, anayika timeline imene ngakhale mine imene ili kubalaka yakakuya kukangankhondi kuti itha kukhala 100 years ikubweretsabe ndalama. Anayankhula za rutile amene ili the highest deposit kutiyang'ana pa dziko lonse lapansi kusiyana ndi malo ena, chifukwa chokuti malo amenewo ndionena kuti minerals amene angabwere kumeneko makamaka masiku anowo ndi nkhani za ma electric cars, ma electric batteries, ndi mines ofunikira kwambiri onena kuti atha kutithandiza futi zimenezo suti zimapezeka pena paliponse. Ndiye kwa ine ndimaona kuti umene ndi opportunity, koma tikapanda kuyigwiritsa ntchito bwino chimene iwonso atsindika ndichonena kuti zinthu zimenezi tiona kuti sizikubweretsa phindu limene linakatha yosintha miyoyo ya anthu. Ndi kwa ine ndichofunikira ndithu ndikuona kuti ndichofunikira kwambiri kuti tionetsetsepo bwino ndiponso tione kuti kodi tikumazitumiza mu njira yanji. Anayikaponso maonena kuti tisamangozitumiza ngati ma raw products, tiye tione njira yobweretsera investment kuti chinthu ma minerals aja tikamapeza kunoko tisamangogulitsa pa mtengo otsika chifukwa chokuti tikuzigulitsa tisanazichite process mu njira ina iliyonse. Ndi zimenezo zithali kutithandiza kuti tione kuti chuma chathu chikuyenda bwanji. Nkhani ina imene ayika ndi ya sovereign fund. Mwina pano takhala tikumafunsana kuti kodi zinthu zinazi akamazichita manage bwanji. Pamene takhala kuti ma proceeds ochokera ku ntchito ya mining ija akupita mu sovereign fund, zimenezo zithano kuthandiza kuchita fund ma social programs. Anapereka reference ya Norway inali dziko losauka, koma pano ndi dziko lokuti timalidalira mwinaso makapemphako ndalama. Andi chachikulu chimene anapanga iwowo ndichoyana kuti kodi migodi yathu ikamabweretsa ndalama zija zisaonongeke. Aliyense amene ali responsible kuyang'anira ndalama imeneja asayiwonongeyi, aonetsetse kuti ndalama ija igwiradi ntchito yake. Ndi kwa ine ndikuona kuti zimenezo ndi zimene zingatithandize kuti sikuti chaka ndi chaka tizikhala umadandaula kodi mankhwala tikagula bwanji, chakuti tikapanga bwanji. Tikakhala ndi sovereign fund yoti ili well funded, zimene zija zitithandiza kuchita address, ndipo tiziona kuti chuma cha dziko lathu chikupita ndi patsogolo, titha kumaphunzitsa mainjiniya, madokotala ndi ntchito zina zonse zofunikira. Ndeleya ine ndikuona kuti ma statement amene apereka ndi onetsa vision imene ali nayo, ndipo vision yamene Malawi ingatukukire, ndipo tonse tidati tikhale patriotic ndikumapangadi zoyenera. Ine ndikuona ngati umphawi umene umakhalapo ku Malawi ndikumadandaula za chakudya chaka mwezi ndi mwezi, chaka ndi chaka, zimenezo zitha kutha, koma ndizofunika kuti ndithu aliyense agwire ntchito yake imene anenera. Andikuona kuti kodi vision iyo aliyense akamagwira ntchito akuyesesa bwanji kuti nkhani ija itheke ndipo iyende moyenerera. Leya mwina ndisire pamenepo chifukwa ndikuti posachedwa apa atikaneza kukhala ndi mafoni ndi kumene tikulowa
nde mina ine nditsanzike ndimafuna ndilero kuti ndikuloleni kuti mupite komano musanachoke nkutheka Wayana khozokhala kuti ali ndi funso lopita kwa inu koma ndisanampase mpata Wayana ndimafuna ndidziwe kuti mtsogoleri wa dziko lino walankhula nduna ayilumbiritsa ya industrialization trade and tourism mukuona kwanu a MCCCI mukufuna kuti ayambire pati a Patrick akapita mu ofesi pofuna kukonza chuma mwa msanga leya ndipo tazakhala ngati zamwayi chifukwa choti kwa ifeyo ripoti tinapanga kale yakotale yoona mene chuma cha Malawi chikuyendera ndipo mu ripoti imeneyo tinachitanso highlight madera amene akuyenera kuyamba ndiye tingakhale tinganene kuti mwina masala oyambirira tinali nawo kale ndipo ripoti imeneyo idachita nawo share kale andunawa chifukwa kwa ifeyo timaona kuti ndi nduna yokuti imamvetsa bwino za industry imamvetsa bwino mene mabizinesi amagwirira ntchito ndiponso tikudziwa agwira mwachangu ndi mwamachawi kuti nkhani ma priorities a industry ndi investment ayende mwansanga. Wayana akupita ndithu iwo tasiye kuti apite tathokoze Mike Mbalame tathokoza kwambiri kuti mnali nafe muyende bwino. Zikomo kwambiri Wayana leya zikomo kwambiri inu ndine tikhala tikulumikizana kuti tionesese kuti maripoti amene azipereka nafeso a MCCI tizipanga fact check ndikumaona kuti kodi zikuchitika zimene tinagwirizana tathokoza kwambiri kwa nthawi imene munandipatsa. Zikomo kwambiri. Zikomo. Leya mwansangasanga timafuna ndingoperekapo maganizo amene anena President Zulu zona atafuna nduna iliyonse izipereka report 1 page mwezi ukatha. Kumbuyoku pamene achakwera amalowa parliament mu boma ananenapo zonena kuti nduna zawo azizazipanga cabinet analysis kapena kuti assessment every 6 months anakambapo koma ma assessment aja anaoneka kuti sanatheke sanachitike. It was a lost opportunity chifukwa akakhala kuti anapanga zimene zija bwezi kuthandizira kwambiri kuti ma ministers aja azigwira ntchito moopa komanso mosachepesa ntchito imene apasidwa ndi Malawi kwina kunso akudza zoti atha kuchosedwa koma as I said sizinachitike mwina pazifuka zimene iwo akuziziwa bwino. Now ulendo uno a president Mutharika akunena ndofuna malipoti ndipo ndikaona mwezi uliwonse end of the month ndipo ndikaona kuti akuti backed by facts on the ground ndizochitika ndi manambala bwinobwino kuonesa kuti umbono wake ndiwo akaona kuti wina sakuchita bwino akuti ndizikuchosani ndikuyika pa anthu ena ndiye mawu amene wapite kwa ma ministers amene mwasankhidwa kuti chonde don't betray the confidence of Malawians. Anthu akuyikani pamenepo kuzera mwa Mutharika ncholinga chonena kuti mukatumikire boma. Malawi tilibe mwayi osankha ma ministers chimene timachita timasankha mtsogoleri uja ndi amene amasankha ma ministers. So inuyo pamenepopo go and deliver. Komanso ena ali ndi chisimu chomakangolembesa kwa ma PS chomalembesa kwa ma director ma report aja kupeza kuti minister sakudziwa chinali chonse amangolembesa kwa the technical center ministry ndiye vuto limakhalapo nona mukakhala mu cabinet muja mu cabinet meeting ndi president akhauta akufunsa mafunso ande Mutharika ndi munthu onena kuti he's a professor is academic so ndi munthu onena kuti atati ayambe kufunsa mafunso awiri atatu zitaonekeratu kuti andunawa zimene zalembedwa pazi I think wina nangu alembera chifukwa ineso ndikukhulupirira kunena kuti pazikhala minister amene analemba report onse wazilembesa ena azilemba okha ena azikalembesa koma nkhani ndionena kuti kodi zimene zalembedwa pa report yakoyo can you be able to explain it in your own words? Can you be able to defend it? Ukudziwa zimene zachita atakuti atata akufunsa mafunso awiri atatu utakupita mkatikati mwa ma details ankhani imene ufotokozayo so it's not just about impressing the government the president ndi nkhani yofuna kutumikira Malawi so pitani mukagwire ntchito motumikira Malawi ndipo munthu andalewa samadziwa zonena kuti akakhala kuti agwira ntchito bwino anthu timawombera manja ndipo tilibe kuti uyuyu kandu wakuti chanchani muzaona you're going to be a hero you're going to be praised by people anthu azapereka umboni kuti ndinu nduna yodziwa ntchito komanso masiku anakumati machine azakutchani machine anzanu akunenedwa ino anthu akuko machine so tapita mukapangisa machine mu cabinet tidakakonda kuti mwina malipoti amenewa
azikhala open to the public kuti anthu azitha kuona kuti kodi izi zokunenedwa zindizoona zimakhazi natu ngati zinachitika musona kuti tizitha kumadziwa kuti izitu akunena andunazi ndizabodza izitu akunenawazi ndizoona. Kathe Maulidi akuoneka kuti ali ready mu mzinda wa Lilongwe. Kathe, wadzuka bwanji ku Lilongwe? Kathe Maulidi, ukundimva? Ndikukumva, ndadzuka bwino. Kodi Kathe ulipo? Ndilipo. Wasowa. Ndilipo, ndinali pa holiday ya 5 days apa kuteko ndamba ntchito dzulo. Chabwino, zabwino zonse. Ndithudi. Amalawi akuti bwanji kumeneko Kathe Maulidi? Apa ndithu ndili ndi achinyamata awiri timve maganizo awo. Choyamba mtsikana ndikudziwe dzina ndi ndani kuchoka kuti? Ine ndi Felista Sonkanji ndikuchoka ku area 24. Chabwino, nkhani imeneyi ya zomwe akulankhula Mutharika makapa nthawi yomwe akumalumbiritsa nduna akumakonda kunena maonena kuti nduna zigwire ntchito yotumikira Malawi, komanso kuti akalephera kugwira ntchito yowathandiza kutukula dziko lino awachotse ntchito. Zimenezi zikupereka chiyembekezo kwa iwe ngati Malawi kuti mwina ulamuliro wa Mutharika nkusintha zinthu m'dziko muno? Zimenezi zikupereka chilimbikitso kumene chifukwa ulamuliro wapita uja mapezeka kuti mwina president aja anali ndi mtima wofuna kuthandiza anthu, koma anthu otsatira pambuyo samapanga zinthu zolongosola ngati mmene anthu akufunira. Nde ababa Mutharika akusonyeza kuti mtima wawo ali ndi chikumbumtima chofuna kuthandiza anthu kuti ifeyo tione kusintha bomali. Komano tikungopempha kuti nduna zimene akuzisankhazo zikhale ndi mtima ngati umene a president ali nawo ofuna kuthandiza anthu. Ntchito agwire molimbikira ndithu popeza anthu ndife amene tinasankha nde iwo atithandize monga ngati ifeyo kuti tinavotera. Munena kuti pena zimatholakitsa zinthu ndi ndunazo ndi zimene zimakhala ndi upangiro olakwika kwa president. Nde ifeyo tikupemphanso kuti ndunazo zikhale ndi mtima ngati umene ali nawo a president ofuna kuthandiza Amalawi. Chabwino, timvenso maganizo ena apa dzina komanso mukuchoka kuti? Dzina langa ndine Arnold Belungama ndikuchoka area 38 Kapiri. Nkhani imeneyi zomwe akulankhula Mutharika mukuziona bwanji zikupereka chiyembekezo kuti mwina zinthu m'dziko muno nkusintha pakagwiridwe ntchito kwa boma? Zimene akuyankhula Mutharika ndi zinthu zopereka chilimbikitso ku mtundu wa Malawi malingana ndi mmene tinasankhira ifo tinasankha ndifewa Malawi. Nde iwo upangiri wawo umene ali nawo ndi upangiri wawo bwino kwambiri oti atukule dziko lino komanso atukule apule dziko lino lopa moto komanso atukule mtundu wa Malawi. Koma nduna zimene azisankha zionetsetse kuti zigwire ntchito mofunikira bwinobwino pasakhale nyengo ziphuphu zonse komanso alafudika gangara yoyang'ana achinyamata ayesetse kugwira ntchito yake kuyang'ana achinyamata kuti moyo wa chinyamata uyenda bwanji kachani chifukwa ifenda amene tili asogolesa ama oti amene akubwera mbuyo wadzadalira sisiyo ifenso kubekayeso ngati ndani yeso mwana wang'ono wa chinyamata. Zikomo kwambiri. Ndithu pamenepo Leya Wayana achinyamata kufotokozapo maka mwachidule akunena kuti momwe akulankhulira Mutharika zikuonetsa kuti ndithu akupereka chiyembekezo kwa Malawi kuti zinthu ziyenda bwino, koma akupempha kuti anthu amene akuwasankhawo nawo sakhale ndi mtima ngati omwewo wofuna kusintha zinthu chifukwa nthawi zambiri kumakhala kuti mtsogoleri ali ndi chidwi koma anthu ena ogwira ntchito mboma kapena nduna zilibe chidwi, mtima wakatangali wadzadza ndi amapezeka kuti ndi amene akuononga zinthu. Mwachidule akufotokoza motero. Chabwino, tathokoza kwambiri Kathe Maulidi chifukwa chocheza ndi anthu mu mzinda wa Lilongwe. Mukhale ndi tsiku lopambana wawo. Zikomo kwambiri inonso. Kulankhula kwa Malawi kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Tasala ndi mphindi 5 zokha Wayana ndimafuna tisanamalizitse titamvako pang'ono zimene makamaka mtsogoleri ameneyu analankhula pa nkhanija timakambapa yokhudzana ndi industrialization komanso mining. Ask me what's your contribution to the African market, common market. They said, aren't you so excited that the African common market? What's your contribution? I said, I'm excited, but I have no contribution. They said, why? I said, because I don't make anything. I'm not manufacturing anything in my country. So there's nothing I can sell on that market. And that's what they're telling.
that we are not producing. And as long as we are not producing, people can give us tariff duty-free treatment, and you can reciprocate and give them duty-free treatment, but we will not benefit. So I created the means of industrialization, business, trade, of course, related, and of course tourism, because they all are involved together to bring in forex in this country. And I chose Mr. Partridge. I know him, I've been with him. We're together at that conference in London, and I heard him speak. I was very impressed by him. And I said one day, if the next administration, I'm going to bring him in. That was about 2018. Unfortunately, there was no second administration. I was kicked out, as you know. Chabwino omoto ndimene analankhulira Mutharika timangofuna titsimikize kuti zimene tikulankhula pano ndi zimene di mtsogoleri wa dziko anayankhula ndithu. Timalize ndi nkhani ya agriculture. Pali zambiri zimene zinalankhulidwa, pali chiyembekezo chachikulu chimene tikuyembekezera kuchokera ku unduna umene wa zaulimi. Wayana ukhoza kuyankhulapo zotani? Achimwaza achimwaza atithandizire pamene tikumaliza. Mu nthawi ya kampeni asogolera DBP amodzi mwa iwo anali Suleiman, because ndikukumbukira ndinamvera bwinobwino anakambapo zonena kuti AIP azayithetsa akalowa mboma, azayiunika bwinobwino ndikuzaona ndondomeko ina imene ngati mwina kuthandiza Malawi. Ndimaona ngati kulangiza kwabwino kwa asogoleriwa ndi nthawi inoyo chinthu chiyasana chikhazikise. Akachikhazikisa kumakhala kovuta kuti amve, faya amafuna kuti ateteze maganizo awo asaoneke ngati ngolephera. Inuyo ngati agricultural expert, upangiro umene mungapereka uboma iyi pa nkhani ya zipangizo zochipa kapena zosika mtengo kwa Malawi ndi alimi mdziko muno, upangiro wanu utakhala wotani? Ndio kwambiri Wayana. Ndizoona ati kunena kuti mwamsanga dziko lino takhala kuti ino alimi ang'ono apeze zipangizo za ulimi, kutereza ndi mbewu kudzera ku ndondomeko zosiyana-siyana, ndipo imodzi mwa iyo ndi imene ya affordable input program imene kwambiri imadziwika kuti SABC. Komano kwaoneka kunena kuti ndalama za nkhani zimene zimaperekedwa kudzera mu ndondomeko imeneyi sizinatipatse phindu limene ifeyo takhala tikulifuna. Wa business wina aliyense amafuna phindu pa chimene wapanga, so return on investment ku AIP yakhala ili yotsika kwambiri. Ndiyeno atenga mbali osiyana-siyana takhala tikunena apo kunena kuti SABC ngakhale cholinga chake nkuthandizirano alimi ochepekedwa, koma tingoyenera kuti tiunikenso kuti izilipo asamayankho amene tikufuna. Ndiye ndizoona adi kunena kuti mu nthawi ya kampeni achipani chimene cha DPP anasindika kunena kuti ino tizayikonzanso, tizayipanga reform. Ndizoona adi Wayana kuti panopa okhala kuti andona alumbira dzulo, chinthu china chimene akuyenera kuti asindike kwambiri ndi nkhani ya fertilizer, ndipo fertilizer amene wina wa iyo achokera mu programu imene ya AIP. Ndipo tikudziwa bwinobwino ngati dziko kunena kuti nyumba ya malamulo idavomereza ndalama kuti no programu ya AIP ikhaleko. Ndiyeno asadapange roll out AIP akuyenera ndithu atifotokozere kuti kodi marifomu AIP amene no Malawi takhala tikuwafunsa achitikadi, chifukwa ngati sitipanga reform AIP ndikuti tibwereranso ku masitayilo wa mbuyo omangoti bola tapanga launch, koma noferereza mapezeka mochedwa, komanso mwina wopindula lino osakhala limene ifeyo nkumangoti 160 billion zapita ku Ministry of Agriculture kudzera ku AIP, koma no phindu lake limene silipezeka. Ndiye chimene tikufuna kwambiri ndi phindu lochokera ku AIP, return on investment izikhala yolozeka. Ndiye ma reforms amene no takhala tikufunsa, komanso amene boma limene lilipo yakhala kulonjeza kuti no lidzaonesa kuti AIP reform zimene tikuyembekezera. So akamapanga plan kuti afuna apange launch AIP kokhala kuti ndalama zake zaperekedwa kale, tifuna timve kuti ndi chiti chimene no chakonzedwanso kuti no SABC izibweresadi phindu
pothandizira dziko la Malawi kuti no zikhale ozidalira pa nkhani ya chakudya tisangokamba zomwezo ndalama kumangopita m'madzi kwayana. Bwino pomaliza penipeni nduna ya zaulimi yalumbiritsidwa ayambire pati potengera ndi nthawi imene tili leya onati kuti nthawi yatipera panopa tofunikira kwambiri zinthu ziwiri choyambirira fertilizer chachiwiri chakudya tilibe nthawi pompano madera ena ayamba kulandira mvula kodi adzalanja alimi amenewo kodi fetereza mpeza bwanji apa nkhani soti mwina tichepepo nkhani yachakudya ndi nkhani yona kuti Malawi yakuvutira kale embassy report idafotokozera kuti no October to March pakufunika thandizo la chakudya koma mwina ndayankhapo pamene patimakufanira kunena kuti zonena kuti maripoti aziperekedwa kwa mtsogoleri wa dziko lino munduna uliwonse nduna iliyonse zichokere kwa atekniko mabodza amene amakamba wayana onena kuti kuna ripoti kungolikonza kuti limteke kuti no zili bwinobwino pamene president akunena kuti nduna ndichotsa ngati sizipanga perform andunaso nawo apange extend that degree kuti no ngati technical officer azindimamiza osamapanga perform nayenso technical officer azichoka tikatero ndekuti tikonzaso dziko lathu la Malawi komanso ulimi wathu kupita patsogolo. Ife tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha nthawi yanu Leonard Chimwaza mmakhala pamenepo nthawi zonse kukhala nafe mu program imene yakulinji. Ndongo kwambiri tithokoza kwambiri wireless ya time kukhupira kuti no checks and balances inonso mukhala pamodzi mailo ndongo kwambiri. Tathokoza kwambiri. Wayana mawu omaliza 30 seconds. Mawu omaliza ndi wongwafunira onse zabwino amene asankhidwa kukhala nduna mboma limene lilaso pano la DPP komanso ndi chipani cha Ford ndi zipani zina zonse zimene ali nazo pa mgwirizano kuti ayi congratulations tikufunani zabwino ife kwathu musakagawe maswiti katumikire na Malawi basi. Umunso ndi mmene tamalizira program yathu yakulinji lero pa 22 October 2025 tikumanenso sabata yamawa lolemba nthawi yomwe ija mu program ina yakulinji ine ndileya malekano mukhale ndi tsiku lopambana mwakumano.